На тэрыторыі Брэсцкага раёна было расстраляна каля 8 тысяч чалавек. У іх гонар у пасёлку Мухавец помнік землякам, якія загінулі ў час Вялікай Айчыннай вайны. Для таго, каб ушанаваць памяць, запаліць свечкі і лампады, а таксама ўскласці кветкі, з самай раніцы да помніка прыйшла моладзь, прадстаўнікі ветэранскіх арганізацый і раённай выканаўчай улады. Наши предки очень старались, чтобы наше нынешнее поколение было в безопасности и могло жить под мирным небом. Такие мероприятия важно проводить, чтобы не забывать их. Я знаю, как прадедушки, прабабушки проходили через это, через Великую Отечественную войну, как им было сложно, когда фашисты наступали на наши территории. Это очень важный день, и подростки не должны забывать и помнить о вкладе своих прадедушек, прабабушек, потому что они отдавали свои жизни для того, чтобы мы жили в мире, в счастье. Потым сустрэча прадоўжылася ў мясцовым сельскім выканаўчым камітэце. Тэма: пытанні патрыятычнага выхавання.